Телеканал Осетия Ирыстон расидт ног проект «Хочу в Аланию». Фыццаг архайӕг сси студенткӕ Минскӕй Валерия Ковалевская. Ӕртӕ боны цымыдисагӕй арвитын, уыимӕ ма бирӕ ногдзинӕдтӕ базонын алкӕддӕр телекамерӕты уӕлхъус. Цавӕр проект у ӕмӕ дзы цавӕр пайдайаг мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кодтой проекты автортӕ, уый зоны не сфӕлдыстадон къорд. Национ телеуынынады хӕрзӕрӕджы расидтысты проект «Хочу в Аланию». Ныр та Валерия Ковалевская Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн фӕндараст зӕгъы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕ боны йӕм ӕгӕрон дӕргъвӕтин фӕкастысты. Ссыд дард Минскӕй ӕмӕ проекты сси фыццаг архайӕг. Йӕ цин ын ӕмбӕхсгӕ зӕгъы, куы базыдта, проекты кӕй архайдзӕн, уӕд ӕй уырнгӕ дӕр нӕ бакодта. Йӕхи уайтагъд сцӕттӕ кодта ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ Беслӕны аэропортмӕ схӕццӕ. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ каст нӕ телеуынынады исӕн къорд. Ты готова к самым интересным приключениям в своей жизни? Да? Да. Ну, тогда настраивайся. Пошли. Пошлите. Проекты программӕ цымыдисаг у, фӕлӕ ӕртӕ бонмӕ адӕймагӕн Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддзинӕдтӕ фенын кӕнын, йӕ историимӕ йӕ базонгӕ кӕнын фаг не сты. Фыццаг бон уазӕг чызгӕн фенын кодтой ирон чындзӕхсӕв. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ уайтагъд банкъардта, Ирыстоны адӕм уазӕгуарзон кӕй сты, уый. Уыимӕ йӕм тынг диссаг фӕкастысты ирон чындзӕхсӕвы традицитӕ. Дыккаг бон та сбӕрӕг кодта республикӕйы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бон. Атезгъо кодта Сабырдзинады проспекты ӕмӕ бафӕлвӕрдта ирон чъиритӕ сфыцын. Сахуыр ма кодта ирон кафт дӕр. Уӕдӕ хӕхтӕ нӕ фенгӕйӕ Ирыстонӕй куыд ацӕуӕн ис? Акодтой Валерияйы дӕр. Хӕхтӕ йын йӕ зӕрды ног ӕнкъарӕнтӕй байдзаг кодтой. Самые большие впечатления были это, Ӕппӕты фылдӕр ӕнкъарӕнтӕ мӕм сӕвзӕрд хӕхтӕ куы федтон, уӕд. Фыццаг бон боныхъӕд тынг хурдзаст нӕ уыд ӕмӕ адӕймагмӕ ног хъуыдытӕ ӕвзӕрын кодта. Дыккаг бон та хур ракаст. Мӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр фӕхуыздӕр. Ӕргомӕй зӕгъын, ӕрмӕст хӕхты тыххӕй дӕр туристтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг цӕуой ардӕм. Ацы бонтӕ йӕ зӕрдӕйы арф бынат ссардтой, хъахъхъӕндзӕн ӕмӕ сӕ алкӕддӕр мысдзӕн. Цалдӕр бонмӕ уазӕджы базонгӕ кодтой Ирыстоны истори, традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Уый та йын хорз фӕлтӕрддзинад у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы рцӕуа, уӕд се ппӕтӕн дӕр радзурдзӕн Ирыстоны тыххӕй. Вот я считаю такой формат проекта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, проекты формат тынг ахсджиаг у. Иннӕ адӕмты культурӕимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕнын се ппӕты дӕр хъӕуы алцыдӕр хи цӕстӕй фенын. Дзӕуджыхъӕу фенын та бирӕ аргъ у. Сахуыр кодтон ирон кафт дӕр. Мультимедийон проект «Хочу в Аланию» ацы сӕрд райдыдта июлы. Ӕппӕт бӕстӕйы адӕм нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы ӕрвыстой сӕ курдиӕттӕ проекты бацархайынмӕ. Сӕйраг домӕн уыд Ирыстон зӕрдиагӕй уарзын. Проекты продюсеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йыл бӕстонӕй бакуыстой. Куыд сӕм кӕсы, афтӕмӕй хорз рауад. Ныр проектыл дарддӕр архайдзысты. На примере Леры Ковалевской мы Проектӕн хорз фидӕн ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ уазджытӕн Цӕгат Ирыстоны уа цымыдисаг. Проект цӕудзӕн мӕй иу хатт. Алы уазӕгӕн дӕр цӕттӕ кӕнӕм ног ӕмӕ цымыдисаг программӕ. Проект «Хочу в Аланию»-йы фыццаг рауагъд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Телевизормӕ кӕсджытӕ йӕм фӕззӕджы ног сезоны бакӕсдзысты. Проекты аразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн. Пелиты Сабина, Тумайты Алан, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.